Visia, nos ta basta leu ku e MKBA, ku ta e maatschappelijke kostenbaten analyse ku a keda hasi. Nos a hasi huntu ku Ministerio di NW. Den esei nan a analisá i nan a mustra ku Bopec ku tabata, nos a pone dos opshon, nos a pone Hato komo un opshon i Bopec. I den analyse ta mustra ku e gastunan pa Bopec lo bai sali muchu hopi pa pone un containerhaven nan. Dus al final e desishon ta bolbe òf e direkshon ku ta bai atrobe ta ku ta Hato mes na kaminda WEB ta i na mes ta e situashon e lokashon ideal pa ku e containerhaven. Dus nos ta bai haña e ban konsepto di e MKBA e siman ku ta bin aki i nos lo bai stel vast tambe komo gobièrnu ku esei mi ta naturalmente e mester pasa den kolegio ehekutivo ainda, pero manera mi ta mira ku ta bai ta ku e desishon lo bai bira ku ta e sitio di Hato ei mes ta e sitio kaminda e containerhaven mester bini. Un proyekto asina aki, ballpark, kuantu tempu ta tuma? Paso, por ehèmpel, Saba nan ta bezig ku nan di dos harbor, anto ta hopi ainda e trayektoria, ya nan situashon ta tiki otro, nan tin ku hasi hopi mas trabou, koba den seru, etc. Pero ballpark, un proyekto asina aki, kuantu tempu e por un time frame ta pa finalisá òf nos por kuminsá mira ku tin un moveshon ku por kuminsá usa algu asina? Loke nos ta bai hasi awor ku nos a kuminsá kuné awor aki ku e estudio di MER. Anto, un estudio ku nos mester hasi pa bo wak kiko e efekto ta riba bo medio ambiente, riba naturalesa ku tin einan. Dus bo mester echt papia ku e ku ta biba den banda einan, esnan di naturalesa, hasi analisenan. Dus un estudio basta amplio ku loke ta hasi. Den esei tambe hende tin posibilidat di por duna, por ehèmpel, nan reklamonan òf nan punto di bista tambe. Dus e proseso e proseso ku por tarda basta largu. Nos a kalkulá ku por dura 6 luna, pero por dura tambe un aña, dependé kon kos bai, kon reakshon ta. Dus esei ta unu, pero nos a kuminsá ku esei awor aki. Di dos kos ta ku bo mester kuminsá ku e preparashon pa tuma tereno over tambe for di WEB i pa nos por kuminsá traha. Dus nos kalkulashon ta ku e lo dura sigur toch mas ku nos ta pushando pa nos por ban hasi mas rápido, pero e tambe dura sigur un 2 pa 3 aña promé ku nos por echt nos tin.